Hello, ntawm no koj puas yog Sua Tsaab os? Os, kuv yog Zeb Xyooj hu tim teb chaws Amelikas luag tus muam. Es koj yog tus Sua xeem Tsaab kws nyob huv Puab Dlaim movie hluas nkauj zoo nkauj dlaim xyoo 2010 no ntag los? Ua los, es ntuj, ua cas yog hnub no sawv yog hmoov, koj puas paub tas kuv mas nyam koj tsis nyam, kuv muab dlaim no movie ntawd coj lug tso mas kuv mas naj nub saib koj li. Es koj mas zoo nkauj tag tag li os. Es koj puas xaav has tas yog koj nyam kuv hab no, kuv tog koj tuaj nyob teb chaws Amelikas koj puas kaam los? Puas tag mas, es koj puas tau muaj hluas nraug los? Xuv xuv xwb ntag. Kuv thab nom paub lub npe kuv yog hu ua hluas nkauj Moob Nplog zoo nkauj xyoo 2010 na, es kuv pum koj pov pov pob tus muam. Koj has li cas no kuv laug laug lawm kuv lub pob ntseg. Kuv ncu mas yog zoo li kws nyob rua peg lub nom Phoo Xa Vas los sav yog kws muaj cov nom, suab muaj cov nom pob zeb kws puag thaum u nkauj ab hab ntsoog oo puab lug ua mov ua zaub noj taag puab tswv lawm na. Es no ib yog tug muam, kuv nim nyam koj tag npaum li. Koj puas tau muaj Moob hluas nraug Moob Amelikas ib zag li os los? Os, es koj twb tham tham puab lawm hab los? Los, es yog li no has txug ntawm Thaib hab Nplog pub thawj Los Tsuas tej neb koj puas tau tham hab mas? Tag tag li. Rau qhov tas kuv xav ntshai tus quas puj kws nws tseem xuv xuv na, nws tsis tau tham lwm haiv tuab neeg li, kuv xav coj nws tuaj ua quas puj lawm. Kuv ntshav tau ntau xyoo no tab sis mas yeej tsis muaj ib tug li os, es kuv pum koj ces kuv nyam koj kawg nkaus li. Hmo nuav kuv thiaj li hu hu na, ua cas ho ntsib tau koj txawm yog tug neeg kuv hlub hab ntag no na. Koj mas zoo nkauj tag tag, kuv saib koj mas ntuj tus muam, kuv mas naj nub muab dlaim nom movie ntawd nqa moog rua ub rua nuav, pes txug qhov twg ces kuv muab tso qhov twg saib li tag. Koj zoo nkauj tag tag li os. Hello. Tseeb mas tag tag os. Es no ib yam koj puas xav tuaj ntsug peb nyob rua teb chaws tim no hab mas los? Rau qhov kuv tham coob tug hab. Koj has li cas no? Es kuv ne, yog tas koj tsis tau muaj Moob hluas nraug Amelikas no ces kuv kaam tog koj kawg mas. Es no kuv laug laug lawm, koj puas kaam yuav kuv mas los? Kuv noog koj lub suab mas zoo li kws koj twb tsis nam xav ntsug kuv thaam li. Xyov koj has tag los has dlaag yom. Koj ua hauj lwm ib plag tuaj tsam. Yog li ces koj moog zab es kuv hu rua ib tug nyob rua Luam Phab Npas tuaj tsam os. Rau qhov tas muaj ib tug nyob rua Luam Phab Npas tab tom tog kuv lawm hab na, ces kuv hu ib tug nyob rua Luam Phab Npas ib ntsis kuv mam li rov qaab lug hu rua koj na. Hello, ua cas muaj khwb lawm thiab lawm yog lawm. Tso tom no yog. Ok, quav dlev xwb yog tej no ntshe nkim yog tej phone khaj xwb yog.